Lideransa Fretilin husu ba líder nasionál sira atu tuur hamutuk hodi konsentra ba futuru Timor-Leste nian. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Alkatiri afirma, atu Timor-Leste ba oin, lideransa tuan tenke tuur hamutuk hodi bele hetan konsensu nasionál. Alkatiri haktuir, atu Timor-Leste ba oin, lideransa tuan sira tenke tuur hamutuk hodi konsentra ba futuru Timor-Leste nian. Fretilin mós hakarak hakuak ema hotu. Mas hakuak ema hotu, la'ós Fretilin ba hamriik kotuk ka lae. Sira ba katak lidera. Ita tenke hakuak ema hotu. Maun-alin ka, irmaun ka, kompañeiru ka, kamaradas, ita mesak timoroan de'it. Ita hotu mesak timoroan de'it. Tenke hakuak. La'ós ita uluk bele hakuak jenerál sira ke mai oho ita, ita ho ita mak labele hakuak malu. La'ós ita bá iha liur ko'alia dehan tenke iha diálogu, tenke ko'alia ba malu, tenke hakuak malu. Ita iha laran ne'e ha'u la kaer nia liman. Ha'u la presiza ema kaer ha'u-nia liman. Maibé realidade mak ida-ne'e. Se ita hakarak duni rai ne'e la'o ba oin, ita tenke tuur hamutuk. Ita tenke tuur hamutuk para bele iha konsensu, iha saida ke atu lori ita para hametin Estadu ne'e, atu harii nasaun ida ke forte. La'ós tenke iha konsensu iha buat hotu-hotu. Mas Estadu nia rin tenke forte. Alkatiri mós triste, tanba líder nasionál sira sempre ko'alia ba mundu katak tenke kria dame iha Timor, maibé iha rai-laran la akontese dame. Inocêncio Boavida, Crisvaldo Lopes, Rádiu Televizaun Maubere.